Shalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Jumpa ka kita i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta secara online i bas paksa enda. Maka mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, i bas keleng ate si tetap iberekenNdu man kami kerinana perpulungenNdu. I bas paksa enda, o Tuhan, enggo sikap kami guna ngorati kataNdu si jadi renungen man kami i bas perpulungen jabu-jabu kami si sendah enda. Kam dage tetap ngajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngertiken kataNdu, janah tole pe, Tuhan, pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda tersurat i bas Kitab Kejadin 2 ayat 4b seh ayat 9. Mari ras-ras kita ngogekenca. Kejadin 2 ayat 4b seh ayat 9, bagenda katana. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, langa lit kai pe turah i doni. Langa lit benih ersuli, erkiteken langa ipesusur Dibata udan. Janah langa lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen, ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Seh jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erpalasken Kata Dibata enda, maka si jadi tema man banta e mekap, Tuhan Dibata erdahin alu ratur. Janah temanta enda ikawitken ras garis-garis besar pelayanen GBKP, tapi si rusur iingetken man banta kerna GBP GBKP. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tangkas si idah arah Kata Dibata si enggo ioge kita ndai, Kejadin 2 enda, enda me turi-turin kerna si nasa lit. Turi-turin uga Dibata nepa langit ras doni enda, termasuk pe kita manusia. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken uga cara Dibata njadiken doni ras kerina isina, banci sisimpulken maka kerinana enda erdalan alu ratur, seimbang ras mehuli, erkite-kiteken Dibata si nepasa pe erdahin alu ratur ras mehuli. Arah kekosongan, arah la lit kai pe menjadi lit, dari yang tidak ada menjadi ada, dari yang kosong ijadiken Dibata kerinana, idemina alu mehuli, dari yang kacau balau ipesikap Dibata jadi ratur kerina, arah lenga lit benih kai pe turah, ertina kai pe lenga lit turah i bas doni enda mulana, tapi ibahan Dibata seh makana turah kerina dingen mehuli kerina. Bahkan si mbarenda lenga lit si ngusahaisa, lenga lit si memeliharasa, si lenga lit si menjagasa, e pe itepa Dibata, e maka ijadikenna manusia sentudu ras tempasna. Ibuatna sitik abu taneh, iembuskenna kesah kegeluhen, seh makana manusia nggeluh. Kekelengen ni Tuhan, banci sikataken maka Dibata si isembah kita e, Dibata si enggo njadiken kerina si nasa lit e, e me kap Dibata perancang yang sempurna. Erkiteken kai? Sue ras inganna ijadiken Dibata, sue ras waktuna, tepat kerina ibahan Dibata. Ratur kerinana, sue ras fungsina, sue ras tugasna masing-masing, tepat inganna. Matawari i ja inganna, langit, bage pe daratan, lautan, pas kerina ibahan Dibata inganna. Sinuan-sinuan, bage pe ras rubia-rubia. Waktuna pe tepat kerina, wari pemena seh wari peenemken, enggo ratur kerina ibahan Dibata, sampai musim-musim pun Tuhan jadikan dengan teratur. Bahkan manusia pe isikapken Dibata lebe inganna. E makana itepa Dibata manusia, itamakenna i bas peken Eden, gelahna terjadi kesinambungan kegeluhen. Manusia pe ratur ia, nggeluh ia, ndatken tercukupi kerinana keperlun kegeluhenna. Ya, jadi bas nepa manusia enda pe ratur ibahan Dibata, me bage. Maka adi siperdiateken kegeluhenta enda, ratur ibahan Dibata enda. Dua matanta, sada babahta, dua cupingta, e ratur kerina, enggo iaturken Dibata kin mehuli, termasuk i bas kegeluhen manusia. E maka banci sikataken Dibata e, e me kap perancang yang sempurna i bas doni enda. Sendalanen ras si e, bagi ikataken Rasul Paulus i bas 1 Korinti 14 ayat 32, Dibata labo Dibata kinilaraturen, tapi Dibata kiniraturen. Enda me mulana ijadiken Dibata kerina si nasa lit alu ratur, janah kai akibatna ketika Dibata njadikenca alu ratur? Sungguh amat baik. Mehuli kerinana jadina, seimbang, maba pengaruh si positif ku belang-belang doni enda. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kam ras aku, kita selaku tinepa Dibata, tentu lit ka nge enda rancangen Tuhan, sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, gelah kita pe nggeluh alu ratur. Gelah kita pe ngusih Dibata si erdahin alu ratur e, mahan bana geluhta pe arus ratur. E gia, menurutta gia, perlu kin kita nggeluh alu ratur? E kap penungkunenna genduari. Sangat-sangat perlu. Sangat-sangat perlu. katawari saja, ntah pe i ja kita harus nggeluh ratur. I ja saja kita nggeluh ratur. I ja pe, ula kari siakap bas inganta erdahin ngenca kita perlu ratur. Lang, i ja pe kita perlu ratur. Baik i bas kegeluhenta secara pribadi, i bas jabunta, i bas inganta erdahin, bage pe tentuna i bas gerejanta. E pe perlu kal kiniraturen. Engkai makana perlu ratur? Sebab adi la ratur, kacau balau kerina. Turah pinakit, sakit kita, muncul rasa tidak saling percaya, bahkan ngerehken hal yang tidak baik. Enda akibat dari tidak ratur. Akibat tidak ratur mendatangkan ketidakbaikan dalam segi, dalam hal apapun si nilakoken kita i bas kegeluhenta. E maka kai-kai saja dage si perlu gelah geluhta enda dem alu kiniraturen. Si pemena lebe, la banci kita rate-ate. Suelah fungsina, suelah ras waktuna. Bagi si enggo itepa Dibata, dahndu la rate-ate ia, la ia mekarus. Tepat fungsina, tepat waktunya. Me bage, kita pe gelah la banci kita nggeluh alu ratur, la kita banci rate-ate. Bahkan kepada diri kita sendiri pun. Suelah ban fungsina ras waktuna masing-masing. Bagi kita kegeluhenta secara pribadi, adi rate-ate kita, sakit, engkai maka bage? Man kita rate-ate kita, adi man ateta man kita. Pertunduhta pe la ratur, perpanta pe la ratur, pendahinta pe la ratur. Buen ka waktuta erdahin asangken istirahat, ntah pe buen ka istirahat asang erdahin ras si debanna kerina. Ertina enda pe kerina perlu kiniraturen. La kita banci rate-ate, termasuk bagi diri kita sendiri. Gelahna kai? Gelah la turah pinakit. Gelah la turah hal si la mehuli i bas kegeluhenta secara pribadi. Maka si pertama, la banci kita rate-ate, sue fungsi, bage pe sue ras waktuna, enggo lit kerina waktu-waktuna. E maka sidisiplinken dirinta, gelah banci kita ratur kerinana. E maka si selanjutna, ertanggung jawab. Ertanggung jawab kita, berdisiplin kita, bage pe sidalankenlah sue bagi kai si enggo iaturken guna kegeluhenta. Misalna, ndai ko enggo kita ngerana secara pribadi, bas jabu misalna. Sebagai perbapan, sebagai pernanden, sebagai anak bertanggung jawab. Adi sidalanken tanggung jawabta, uga pa pe ratur kerina. Tapi adi la sidalanken tanggung jawabta, uga pa pe labo ngerehken si mehuli. E maka ertanggung jawab sebagai kai kin fungsinta i bas keluarga misalna. Bage pe i tengah-tengah gereja perpulungen si nikelengi Tuhan. I tengah-tengah gereja, tentu kita i bas gereja enda pelain-lain kerina dahinta, pelain-lain kerina pelayanenta i tengah-tengah gerejanta enda. E maka sidalankenlah e kerina alu ertanggung jawab. Adi sebagai ketua kita, ketua si raturlah kita. Sebagai sekretaris kita, sekretaris si raturlah kita. Sebagai bendahara kita, i bas menyusun keuangan, ngaturken kerna pelaksanaan keuangan i tengah-tengah gerejanta, raturlah sibahan. Bage pe selaku pengurus-pengurus, kategorial kah, PJJ kah, sebagai pertua, sebagai diaken, raturlah kita, bertanggung jawablah kita. Gelahna banci enda ngerehken si mehuli. Me siakun nge kita enda kekelengen ni Tuhan. Yakin kita, i bas kiniraturen si nibahan kita, enda pe jadi kiniulin i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih-lebih i bas gerejanta. E maka si peteluken punya rancangan. Jadi labo banci erdalan bage-bage saja tanpa ada rancangan. Dibata pe irencanakenna nge kerina, irancangna nge kerina, maka erdalan alu mehuli. E maka kita pe i bas kegeluhenta, gelah banci erdalan alu mehuli, ada rancangan. Ada rancangan. Guna si e, secara organisasi gerejanta GBKP, setiap 5 tahun sekali erbahan garis-garis besar pelayanan. E me GBP, GBKP. Jadi i bas garis besar pelayanan e, ituriken i jenda rencana-rencana pelayanan gelahna tetap banci erdalan alu ratur selama 5 tahun ke depan. E maka adi si inget, setiap tahun pasti ada sasaran program. Tahun 2020, tahun peningkatan IT misalna. 2021, generasi muda menjadi berkat. Enda pagi tahun 2022, menjaga lingkungan. Kai dage si bahan program-programta guna banci terlaksana? Sope seh kita ku bas pelaksanaannya. Jadi ertina dirancangkan dulu, iaturken lebe. Em si itandai kita erbahan rapen-rabel, erbahan program dan keuangan. Gelah kai? Gelah kerina banci erdalan alu ratur ras mehuli. Jadi setuhuna i bas gerejanta pe, erdalan nge kerina alu ratur, erdalan nge kerina alu mehuli, adi bagi ningku ndai masing-masing kita punya tanggung jawab berusaha untuk ratur kita i bas pendahinta, bage pe i bas kita merencanakenca pe, ratur ka kita bas pendalankenna pe kari ratur kerina. E maka ula mamang ateta perpulungen, adi bas gerejanta enda melala kita rapat, melala perjumpan-perjumpan, sebab enda tujunna gelahna ratur kerina. Lit rapat BPMR sebulan sekali sope sidang runggun, lit ka sidang runggun, lit ka sermon, lit ka seharusna rapat koordinasi, ya. Lit ka sidang ngawan, tapi musyawarah ngawan si nilakoken kita i tengah-tengah gerejanta. Ya, adi terdatasen ka tingkat klasis lit ka, tingkat sinodal lit ka. Ya, bas persekutuan kategorial pe lit ka, bas perpulungen jabu-jabu pe lit ka. Arih-arih kita muat si mehuli. Kerina tujunna, labo enda nambahi dahin, bage lang. Tapi bas kita rusur jumpa e, erbahanca gelahna ratur kerina pendalanken kita program-program si lit i tengah-tengah gerejanta. Radu ras kita masing-masing punya ide-ide, punya masukan yang baik. Gelah e banci sidalanken guna pekena-kena gerejanta lebih baik untuk ke depan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah dage bagi Tuhanta si enggo ngerancangken, bage pe ngaturken, ndahiken kerinana alu ratur ras mehuli, si idah dampakna, si idah gua pengaruhna mehuli, bage me pe kegeluhenta enda. Baik secara pribadi, i bas jabu, bage pe i bas gereja, marilah sidalanken kerinana alu ratur ras mehuli. Tuhan si masu-masu kata enda, dingen Tuhan si mpengasup kita ndalankenca i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita kerinana rende, janah sipedalan persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rajin tuhu dolatndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, si maba kiniulin ras kiniraturen i tengah-tengah kegeluhen kami. Tek kami Tuhan, maka katandu i bas paksa enda erbahanca maka kami megegeh, erbahanca makana kami tetap semakin bijaksana i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih Tuhan, ajari kami, gelah tetap kami nggeluh alu ratur, baik i tengah-tengah kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, i tengah-tengah jabu kami, bage pe terkhusus i tengah-tengah gerejandu. Tek kami Tuhan, i bas kinilangasupen kami, Tuhan tetap si memperlengkapi kami, Tuhan si ngajari kami, dingen Tuhan si mpegegehi kami, gelah ngasup kami ndalanken katandu enda i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, aloken dingen pasu-pasundu Tuhan, gelah banci persembahen enda ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah, bage pe guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu kerinana perpulungenndu i japa pe ringan i bas paksa enda. Bereken man kami kerina kemalemen ate, bage pe kejuah-juahen, terlebih-lebih kesehaten, gelah ngasup kami tetap ndalanken kegeluhen kami i bas situasi enda bagi si ngena ate Tuhan saja. Sebab reh kami man bandu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.